Ani chini nini hano hinjaknai Lahari thwimani hasteni lukurokni mokol muktwi yormani tabukbo thakya kho. Teisa chini hanok hinjaknai bisi omor chini rwngnogo swrwngwi tongnai Tiprajwkno romphrerokni chaitokmung. Mithun Sarkar mungwi khoroksa wanjwi patimung Telemura twidio. Amchaini lukurok sawi manwi kasui kok sichajaknai Mithun Sarkarno IPC US 354 raida rwksawi FIR khlaikha. Patima thaio thangkha SDPO Raju Reang. Amchaio tabuk tungphlamung wnglaijak. বেশি মারামারি করবো না কইলাম। তো তুমি মারবা কি লাগি? আইনত যেটা abo. Tabok o dinni hai jodi thwi thangkha khe tini aboni jawab sobar nai. Chwng chak tang se phiyok rwsinai tongthong. Sir, abar nwng o kokno no o kokno sao, norok se. Hwnkhe chwngno tangwi nimontron rw hwno. Chak tang se phiyok rwnai. Boni sasti. Chini bwskango maya. Sasti bono chak tang se chak chak. Bono chak tang thornai. Chini bwskango maya bo. Thang di. Bo gate o bachamani bini ukolok twi phai bono romkha. Hingkhai cherai hingkhai kabwi, hothat khe kabwi nok digi phaikha, chwng khai thui tongo. Hingkhai chwngno sakha, "Omai, omai se obosta, ano romo, bono le snio kintu bumung saimaya, omai hinwi kabwi phaikha nogo." Bo cherai gate o hai bachai tongo. Bo saichung bachai tongo ta gate o. Je romnai o Montu Sarkar bo khe tamni bagwi thangmani? Omo le saimaya, omo le kunu saimaya. Bono tamo khai, ukolok tei bono rape khainani de naikha saimaya, mane ekdom romwi omo kha ta. Hingkhai bo kabwi nok dige phaikha ta. Ulo ang saimankha, bono omhai khai hinwi. Norok tabuk tamo nai? Chwng khai bono mungsaswk mane oko je raidani punishment kisa omo nani muchungo, karon ulo phano omo jate ongjaijak. Chini borok bisingo phano je jaga phano ongjaijak. Erpore hingkhai bono romwi chini neighbor song bai bono chase khai ulo romwi chini Twidu area ni thana o bono yaphar. Hello, hello. Hello, hello. Sir, tini Twidu PS o kaisa attempt to rape ni kaisa majra ba case mano hinwi khnamani aboni details ano. Ghotona khe tini 4ta theke 5tar somoy kaisa minor girl, bono kaisa chwrai, 20 bosorni chwrai, bini bumung khe Montu Sarkar. Bo abo chwraino outrage the modesty hinmani jeta bini yagra romkha, bono kisa ill motive twiye bini intention bai, kintu bwrwi srip thangkha. Hwnkhe bini legal guardians rok, aroni local chwrai rok bono save khaikha, erpore chwrai khap thangkha, kintu para protibesi bono rwphrewi Twidu area bono romkha, bwrwino twiwi sungjakha, bo chwla de kha hiye. Hwnkhe bono hwnkhe bini bumung porichoi rommaikha, bo aphuru bini porichoi sakha, Montu Sarkar hi, bini ro, bo oroni local no. Tarpore police jago borok hand over khaikha, chwng tabo as per chini legal action bini against o lanai, chwng khwnaio bono court o forward khainai. Ar as per chini je procedure motabek chwng bono chini custody o tabo tonkha, khwnaio chwng court o forward khainai chwng. Omo molestation bo under section. Normally chwng bo hai outrage the modesty of women 354 IPC o chwng lao. Chwng abono teibo nainai, tabo chwng soinani onek samung chini baki tongkho, chini bo lot of jinis chwng soinani baki tongkho. To basically boni section khe 354 IPC, jeta outrage the modesty of women section. Chwng onnaino aspect bo nai tongo, ebong chwng seriously bhabe case no chwng register khaikha.